إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه من خلقه وصفيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Лакхе волча Дала йоах Къуръан тӀа: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Ламаз, йоах Дала Къуръан тӀа, ламаз бусалба наха, иман долча наха оаха фарз даь, тӀадилла долаш дола Ӏибадат да из, йоах Дала. Ха а теха, ха белгалъяь, оаха бусалба наха, иман долча наха фарз даь ламаз тӀадиллад оаха, йоах Дала. Ха а теха, цун ха белгалъяь. Ламаз яха Ӏибадат доккха Ӏибадат да. Ӏибадаташта юкъера эггара Дала фарз даь долаш дола, эггара доккха долаш долча Ӏибадаташта юкъера Ӏибадат да ламаз. Ламаз дитача сага жожагӀатечо доккха Ӏазап хургда цунна. Ламаз деча сага ялсмаленашкахь боккха маьл хургба цунна. Мисал доккха Ӏибадат да из. Ламаз, من أقامها فقد أقام الدين, ламаз оттадаьча саго ди оттадаьд цо, бусалба ди оттадаьд цо. ومن هدمها فقد هدم الدين, ламаз дохадаьча саго бусалба ди дохадаьд цо. Ламаз оттадаьча саго бусалба ди оттадаьд цо, ламаз дохадаьча саго бусалба ди дохадаьд цо. Нагахьа санна цун ламаз дизза хуле, кхоана къематдийнахьа ламаз сага дизза хуле, юхе йиса Ӏамалаш а дизза хургья цун. Нагахьа санна цун ламаз эшам хуле, юхе йиса йолаш йола Ӏамалаш эшам хургба сага. Ламаз деча сага йоккха йоал хургья, ламаз деча саг декъала хургва. Дала йоах Къуръан тӀа: ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Из Къуръан Даьла къамаьл хилар а, цу Къуръано нах нийсбеш хилар цхьаккха шеко яц, йоах Дала. Къуръан да Даьла къамаьл. فإن أصدق الحديث كتاب الله, пайхамаро эггара бакъ долаш дола къамаьл, эггара цӀена долаш дола къамаьл, йоах пайхамаро, كتاب الله, Даьла Къуръан да. Дала йоах Къуръан тӀа: ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Шеко яц, йоах Дала, из Къуръан Даьла къамаьл хиларе, цу Къуръано нах нийсбеш хиларе, цу Къуръано нах нийсача наькъа тӀа боахаш хилар цхьаккха шеко яц, йоах Дала. МалагӀа ба уж цо нийсбераш, цу Къуръано нийсача наькъа цо боахараш малаш ба аьлча, Даьлах кхера болаш бола нах ба цо нийсача наькъа тӀа боахараш. Цунна уйла еш бола нах, цо яхар хьадеш болаш бола нах, уж нах ба цу Къуръано нийсача наькъа тӀа баьха-баьха, нийсача наькъа тӀа гӀолла ялсмале чубугабараш, уж ба Къуръано нийсача наькъа тӀа боахараш. Даьлах кхерараш ба уж. Мишта ба уж Даьлах кхерараш, малаш ба уж, Дала дувц Ӏа тӀаккха: الذين يؤمنون بالغيب. Уж нах ба уж, йоах Дала. Къайлаха долаш кхы хӀамашка иман дилла бола нах ба уж. Къайлаха хул АллахӀ къайлаха ва. ЖожагӀате къайлаха я вайна, ялсмале къайлаха я вайна. Еций вай бӀаргагуш мичай уж? Вайна бӀаргагуш уж доацаш кхы, цунга иман дилла саг ва хьона, йоах Дала. والذين يؤمنون بالغيب, къайлаха долаш долча хӀамашка иман дилла саг ва, йоах Дала. ЖожагӀате къайлаха йолаш а цох кхеравенна саг ва из. Ялсмале шийна къайлаха йолаш а ялсмале гӀо кхетар ва из. АллахӀ шийна къайлаха волаш а цунна Ӏибадат дер ва из. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة. Шоай ханнахьа де дезаш дерг, шоай хьакъ дӀатӀалуш ламаз даь хинна нах ба. ШоллагӀбар, хьалхарбар малагӀбар ба аьлча, къайлаха долаш дола хӀамашка иман диллар ба. ШоллагӀбар малагӀбар аьлча, الذين يقيمون الصلاة. Шоай ханнахьа де дезаш дерг бар, ламаза хьакъ дӀалуш, шоай ханнахьа ламаз даьр ба хьона. ومما رزقناهم ينفقون, оаха шоашта деннача напагӀа, оаха шоашта деннача рузкъанах закат дӀатенна нах ба уж. Ламаз даь нах ба уж, шоай ханнахьа де дезаш тайпара. Оаха шоашта деннача рузкъанах напагӀа дӀатенна нах ба уж, йоах Дала. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك, оаха хьога доссадаьча Къуръанах дукха тийша нах ба хьона уж. Хьалха дӀабаха пайхамарашта оаха доссадаь жайнаш да, царех дукха тийша нах ба хьона уж, йоах Дала. أولئك على هدى من ربهم, уж ба цар шоай Даьлах бохкаш болаш бола нах, على هدى من ربهم. Фирдавсах ялсмалес бехам эца бола нах, цун цӀераза эца дола нах ба хьона, йоах Дала, уж аз кхузахьа хьадеш болаш бола нах. والذين هم لفروجهم حافظون. Шоай Ӏовраташ лорадаь нах ба хьона уж. Леладе ца дезаш, зина ца даь болаш бола нах ба хьона уж, йоах Дала. Фирдавсах ялсмален цӀераза эца бола нах ба хьона, йоах Дала, уж Дала ше Ӏобийца болаш бола нах. والذين هم لصلاتهم دائمون. Даим цӀена шоай де дезача тайпара ламаз даь нах ба хьона уж, йоах Дала. Ламаза Даьлах кхерар ба хьона, хана-ханахь шоай ламазаш даь нах ба хьона, йоах Дала. Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, Дала сигала ваьккхача пайхамара 50 ламаз фарз даьд Дала вай пайхамара. 50 ламаз хулаш хулий? 50 ламаз Дала вай Элчана дилла, صلى الله عليه وسلم. Пайхамар Дала дилла юхавоалача хана Муса пайхамара тӀакхаьчача, Муса пайхамара: «Фу далар хьона Дала, са уммата Дала, де ма вий сона, 50 ламаз тӀадилла цунна», — аьлар пайхамара. Мусас аьлар тӀаккха: «Могаргдац хьона, леладергдац хьона хьа уммато». Кхы мишта леладай, леладай? Леладергдац хьона хьа уммато, могаргдац хьона царна. Жугташа аз тӀаийца хӀама дӀадаьха дац хьона, леладаь дац хьона царна. Юхадовла дайде ала хьайна, аьлар Элчага, عليه الصلاة والسلام. Юхадовлар пайхамар, Далла кхы Ӏодаьхкар пайхамар. ХӀара пайхамар хьалдала водаш хӀама кхы Ӏодоаккхаш, кхы Ӏокхаьчар пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Муса пайхамара сенна мо аьлар: «Ва Мухьаммад, ала хьайна Даьлага дайде аьнна, могаргдац хьона, леладергдац хьона хьа уммато, леладе тугаргдац хьона, дӀаэцаргдац хьона цар», — аьлар. Даьла Элчано аьлар: «Эхь дац сона. Далла юха дӀа а ваха, кхы а Ӏодайде ала эхь дац сона», — аьлар. Из аьнначул тӀехьагӀа Дала чӀоагӀо елар Элчанна, عليه الصلاة والسلام: «Сай варгар нах, сай вахар нах дув буъ аз хьона, дийнахьа пхи ламаз деш хинна волча сага, 50 ламаз деш сага хулаш бола маьл Ӏоязбе ма бац». ТӀаккха из ламаз яхар дола Ӏибадат, ламаз яхар вай пайда мичаб, мишта де дезаш да из ламаз? Ламаз, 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 ламаз яхар вай пайда мишта де дезаш да из? МалагӀа ламаз да Дала къоабалдаь дӀаэцаш дола ламаз? Пайхамара даьча тайпара ламаз да Дала дӀаэцаш да. Ай, тхона могаргдий из? Оаха тхона дергдий, оаха делургдий из? Из хьанна могаргдий? Ай, хьаяьлча латташ да из вайна, мишта де деза? Из цо яхар вай, жайно яхар вай, хьадой, из пайхамара даьр ламаз даьр мишта да? Ай, тхона лелургдий из? Хьалха даьр мишта даха дезар ер? Ай, хьалха даьр хьа деза молча, хьо сона муча, аз хьа сона муча. Из Даьла ва хьона цунах бекхам бергбар. Нагахь Дала къоабалдаь, къоабалдаь, духьал къоабалдаь, со фу де яхар? Со ма вац хьона цун жоп дала деза, Ӏа деш ламаза. Харцахьа даь дале, АллахӀа кхоана къематдийнахьа бекхам бергба хьона, дика даь дале, Дала 50 ламаз деш сага хулаш бола маьл язбергба. Цу бехке чу Ӏала деш ламаз харцахьа вави? Вац. Цудухьа из вайна тахан деррига кхоана де Ӏадалат из. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, пайхамар вайга хьайоах: аз шуга цхьа хӀама амар ма даь дац аз. Аз шуга даь дола амар ший вац волча дугаш мара. Цхьан хӀаманга шуга ма де баьнна дац аз, нахьи ма даь дац аз, шо жуьрех кхалхардоахаш мара. Ӏа яздаь, каьхат доадеш, Ӏа яздаь, белгала тахан вай укх дагӀар санна бакъдолаш пайхамар вайна ламаз мишта де деза вайна хьахьийхар. Вай фу де деза аьлча, тха даьш иштта даь дац яхаш, цунна дӀатӀадалар деза вай. Цу даьр вай хьадой, аз иштта даь дацар ер, сона иштта хьийха дацар ер, яха, яха, иштта ца эздеш, из ца дувцаш вай ламаз вай хьахьехаш тайпара, вай ламаз хьадой, вай Дала мукъалахь цу ламазо ялсмала лургда. ТӀаккха Ӏа яхар хьалха даьчар дерде мегац хьона. Ай, хьалха хьона аьттув хиннабац дерриг ламаз дувца яхар. Ай, молла хьона ламаз дувца аьттув хиннабац, хьалха фу дувц аьнна. Ай, ламаз меттел марха каппаш дувцар вайна, бакъ конфет дешта Ӏеш. Из ца ховш ба хьона. Ӏа яхар цар деш тайпара ламаз де мегаш дувц. Мегаш дац, пайхамара деш тайпара де деза ламаз. Хьона Ӏа яхар хайна дац, дац, кхоана къематдийнахьа. Веза хинна вола Даьла, хайна дац хьона, мишта де деза, пайхамара хьона. ВаллахӀи, биллахӀи, кӀалхарварг ма вац из. Цунах кӀалхарварг ма ва хой хьона. Керда иман дилла керста саг вий, керда иман дилла цо селхан дийна, тахан венна ва из. Цо аьлар: Веза хинна вола Даьла, хайна дац сона, кхы ламаз фарз да. Из кӀалхарварг ва. Цхьабакъда бусалба наха юкъе Ӏо а ваь, бусалба наха юкъе ваха вахар волаш волча Ӏа яхар, Веза хинна вола Даьла, сона хайна дац из. Даьла, жуьрех чу кхоссаргва хьо, хьайна ца харц аьнна. Бакъда шоана, вежарий, хьажал, бегаш дац шоана аз дувцаш дола хӀама. Из Ӏомаде вайна фарз долаш, важиб долаш да хьона. Нагахьа санна хьа юрта хьона хьахьеха саг веце, кхыча мехка дӀаваха Ӏомаде веза Ӏа. Важиб да, бусалба дина ладувгӀа хьона фарз да. Нагахьа санна хьа юрта, хьай мехка хьона хьахьеха саг веце, кхыча мехка дӀаваха из Ӏомаде декхар да. Из Ӏа ца Ӏомаде, из ца Ӏомаде, Ӏа даь мел даь дола ламаз юха де деза. Фу мишта да аз, жух, из сона, из хьай деза болаш. Из сона долаш деза. Цудухьа пайхамара фу аьннад вайга, عليه الصلاة والسلام, вайна Дала Къуръан тӀа ламаз де алар мара, мишта де деза Дала вайга хьааьнна дац. Дала вайга хьа мишта аьннад из, пайхамара гӀолла Дала вайна хьахьийхад ламаз мишта де деза. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «صلوا كما رأيتموني أصلي», аз деча тайпара ламаз делаш, йоах пайхамара. Аз дӀахьехача пайхамара хьаэтта вайна ламаз эцар хьахьийхад Элчано. Нишко хӀара ха меттел вайна пайхамара хьахьийхад, صلى الله عليه وآله وسلم. Нишко хӀара хьахьийхад, ламаз мишта де деза хьахьийхад пайхамара, ламаз мишта де деза хьахьийхад. Деррига Ӏибадат, Дала вайна тӀа мел дилла дола Ӏибадат, суннат дола Ӏибадат, фарз дола Ӏибадат, Элчано гӀолла Дала вайна хьахьийхад. хьада из мишта де деза. Элчано: «صلوا كما رأيتموني أصلي». Аз деча тайпара ламаз делаш, йоах пайхамара. Пайхамар хьажцӀа вахача хана, пайхамар хьажол деш волча хана, пайхамара фу аьлар: «خذوا عني مناسككم». Шоай хьажола обрядаш согара дӀаэцалаш, аьлар. Хьажола обрядаш, ва жамил йола хьажцӀа го бахар, кхерий кхувсар, из деррига долаш хӀама согара дӀаэцалаш, аьлар пайхамара. «И берите», йоах пайхамара, عليه الصلاة والسلام, «обряды вашего хаджа от меня», аьннад элчано. Шоай хьажола обрядаш согара дӀаэца, йоах пайхамара. Ламаз аз деча тайпара ламаз де, аьннад элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха вай дувцаш дар вай, хьоахадар вай, шуруташ а арканаш, шуруташ а арканаш я, мохк мел бе. ХӀана аьлча шовзткъа саг шуруташ а арканаш волча рузкъа хургдац, хӀана аьлча хургдац, из дувцаш вар ва хьона, дунен цхьа дезалхо ламаз деш вац цунна, къулбехьа мичай ховш бац цунна, къаракъ картех бийша баш ба цун дезалхо. Из мел дувцаш вар, дукха вар, бежа дац вай. Ай, шуруташ а арканаш, вешта шуруташ а арканаш хьона ца хой, вешта а кхы ламаз хургдац. Вай ши хӀаьта кхы ламаз ди ламаз. Царех хургда вай. Рузбан ди шуруташ а арканаш хой, шовзткъа саг хилча хургдар вай рузбан. А йихи са ди Ӏибадат хургда вай хьона. Эггара хьалхара шуруташ а арканаш пхи шарт да бусалба дина. Шарт, шурут яхар множественное число. Шарт яхар единственное число. Пхи шарт. Шарт яхар фуд аьлча, ламаза арахьа долаш дола хӀамаш да, из ца хилча ламаз хургдоацаш дола хӀамаш да. Ламаза арахьа да, ламаза чухьнахьа дац, ламазе дӀаволавалехь сага пхи хӀама фарз да. Ламаза арахьа да, ламаз хилар дӀадоацаш да. Арканаш яхараш фу? Арканаш яхараш ламаза чухьнахьа я, но цхьабакъда уж хьацийча ламаз хургдолаш. Шуруташ ламаза арахьа я, уж ца хилча ламаз хургдац. Арканаш ламаза чухьнахьа я, уж цийча ламаз хургдац. Вешта ламаз хургдац уж. Шуруташ, арканаш хьона ца хой, вешта ламаз хургдац. Чу Аллах хьан, хьо ламаз бисмилла Ӏодешаш ца хой, ламаз хургдий хьа, асу? Бисмилла деш хац. Ламаз хургдий хьа? И ламаз бисмилла Ӏо ца дешаш, ламаз хургдий хьа? Хьа цхьа рукн я хьона. А яхар тӀаккха, ай, рузба деча хана, рузбане хилча, тӀа гержим. Шовзткъа саг рузбане хьайча, мег йолаш яр, дер мег яр. Хьа ламаз хургдац хьа, уж хьона арканаш ца хой, уж хьона шуруташ ца хой, вешта хьадеш ламаз хургдац хьа, уж. Из кхетаде деза вай. Саго фу де деза аьлча, ламаз дале хьалха шуруташ да вай дувцаш хӀанз. Эггара хьалхара долаш дола шарт фуд аьлча ламаза: طهارة الجسد، الطهارة من الحدث الأصغر والأكبر. Ламаз кара долаш хила веза. Ламаз кара доацаш Ӏа даьчул ламаз хургдий? Дера хургдац. Лувчар тӀадолаш Ӏа даьчул ламаз хургдий? Дера хургдац. Лувчар тӀадолаш ламаз кара доацаш сага ламаз де хьарам да. Хьарам да. Къаркъа мара хьарам дий? Деций къаркъа? Из мо сага ламаз кара доацаш, лувчар тӀадолаш сага ламаз де хьарам да цунна. Хьарам яхар фу яхар вай? Хьарам яхар. Цхьаболчар дика кхетаду хьарам яхар. Карахьат яхар дика кхетаду, гӀалий вушча. Хьарам да хьалха. Ламаз кара хӀама Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتطهر». Дала шун цхьанне ламаз къоабалдергдац, аьлар пайхамара. Ламаз кара даьннача сага Дала ламаз къоабалдергдац хьона, цо юха ламаз хьаэцалца, аьлар Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха ламаз де хьа йиш ца хиларах, ламаз кара ца хилча, хьа ламаз хургдоацаш хилча, лувчар тӀадолаш хилча, тем более хургдац. Хургдий вешта? Хургдац. ХӀана ламаз кара ца хилар зӀамагӀа да, лувчар тӀадолаш. ХӀана ламаз Ӏа эцача хана определённый маьждиг ма мичай хьа йила езаш, яц. А лувчача хана деррига делкъал деза, деций? ТӀаккха ламаз эцар да чӀоагӀа, и лувчар тӀа хилар да. Лувчар тӀа хилар да, деций вешта? Цудухьа саг цӀена хила веза саг, ламаз кара долаш хила веза, лувчар тӀадолаш хила йиш яц. ТӀаккха фу де деза цо нагахь, тӀаккха нишкъаха хий арабаьхьа, ший шаккхе моттиг елар фарз да цунна. Нагахь санна цу шин наькъа гӀолла дале цунна, е чаш арадаьнна дале, е дакъа чаш арадаьнна дале. Уж моттигаш елар, из моттиг дӀацӀенъяр фарз да цунна. Нагахь санна из дӀаьха хӀама йоалла, из моттиг юлац юлаш цо деча ламазах, цо ийцача ламазах, ламаз хургдац цунна. Цудухьа из эггара хьалхара дола шарт да, лувчар тӀа хила йиш яц, ламаз кара хила деза. Нишкъахача саго фу де деза? Нишк дӀачуводача хана, хӀай, аьркхал дӀачубаккха беза, безий? Беза, аьркхал дӀачубаккха беза, нишк дӀачувода хай, аьркхал дӀачубаккха беза. Ше дӀачувалача хана: «اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث». ХӀай Веза хинна вола Даьла, хьоца лоралу со кхал жинах а, маӀа жинах а, цу бӀеха хӀамах лоралу со, Веза хинна вола Даьла, дӀачувала. Левый ког дӀачубаьккха. ДӀачуваьнна Ӏохайша фу де деза саго? ДӀачуваьнна Ӏохайша къамаьл де йиш яц. Телефон дӀачуяхьа. Ой, со хьавоагӀа хьона, Ӏабдулла. وعليكم السلام ورحمة الله. Цхьаболчар звонокаш де тӀалатташ телефона тӀа. Ай, Къуръан аяташ де дешаш. Даьла хьоахавар да, لا إله إلا الله، سبحان الله، الحمد لله яхар да. Субхьан дешаш тӀалатта звонокаш. Ай, яхар со вицлуц, а Даьла ва хьо. А Даьла укх телефон Ӏоваьй вицлу хьо, нишк хьа мишта вицлу хьо. Укх чу вицлу хьо, чӀоагӀа нишк хьа мишта вицлу хьо. дӀачуваха саг сигала ваха хьежаш яц. Сигала ваха хьежаш. Ваха йиш яц, нийсса дӀачувахача саго. Нийсса вахача саго, ганаргаш да йиш яц. Нийсса дӀачувахача саго кисар мехка хьаяьккха, мехка йиш яц, вежарий. Жиний лазараш хӀама хой хьона? Уж хӀамаш соблюдаться ма даьд хьона, да вай мехка дешаш жиний лазараш. ХӀай, дӀачуводача хана, араволча хана, юхьохаш дела воацаш, цу чу Ӏохайшача хьай безам бар Ӏа хьадам баьр, хӀай? Цудухьа жиний лазараш да вежарий нах. Мичахьа даьхкад, мичахьа денад, кхы даьр гулдаьд, кхы даьр хӀама дац. Цудухьа уж хӀамаш шу, нийсса вахача сага, Даьла цӀи хьоахае хӀама нийсса дӀачуяха йиш яц. Даьла цӀи йола хӀама нийсса дӀачуяха йиш яц, вежарий. Кхетарий шо? Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамар, ший нийсса дӀачувеча пайхамара ваз хиннад, «محمد رسول الله» аьнна яздаь хиннав из ваз. Пайхамар ший нийсса дӀачуваьлча, шортта кӀира Ӏобаьккхе, Ӏовуллаш вар йоах Элча. Хьаараваьнна хьатӀаволаш вар. Пайхамар цхьан дийнахьа нийсса ваха вагӀар йоах, къамаьл де йиш яц аьлар вай нийсса ваха. ХьатӀавенача, нийсса хьатӀавенача саго аьлар: «السلام عليكم». Саго жоп делар цо. ШоллагӀа аьлар цо: «السلام عليكم». Жоп делар цо. КхоаллагӀа аьлар, вай пайхамар ма нийсса вагӀар веций? «السلام عليكم», кхоаллагӀа салам делар. Саго жоп делар цо. Пайхамар хьаараваьлар, нийсса хьаараваьнна: «وعليكم السلام، وعليكم السلام، وعليكم السلام», аьлар Элча. Вай хьаьшаш вагӀаш хьаараваьнна вац из. «وعليكم السلام ورحمة الله». Кхетарий шо, вежарий, цудухьа уж хӀамаш чӀоагӀа ларде дезаш, вайна кӀезига хеташ. Вайна кӀезига хете, уж хӀамаш чӀоагӀа ха дезаш вайна. Вайна лазараш а, зуламаш а вайна, цу хӀамаш долда, цу хьехаме тӀа вайна хьадоалаш хӀамаш да шоана, вежарий, уж хӀамаш чӀоагӀа ларде деза. Цул тӀехьагӀа уж шаккхе моттиг йилла вай яхача тайпара, нийсса хьаараваьлча фу де деза аьлча, хӀай, аьттув хьаарабаккха беза цо. Эггара хьалха аьттув арабоаккхаргба цо, вежарий. Аьттув арабаьккха «غفرانك» аргда цо. «غفرانك. الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني». Веза хинна вола Даьла, хьона хоастам ба, хьона шукр да, Веза хинна вола Даьла, Ӏа со могаш витача, Ӏа со маьрша витача. Вай обычно бераш леладеш хӀама да из, вай хьан бераш. ТӀаккха фу де йиш яц аьлча, уллаш йола тӀехк, ара уллаш йола тӀехк, из хьакха йиш яц, вежарий. ЦӀено еш, цӀено еш, ара уллаш хуле, тӀехкаш хул ара Ӏокхайса яр. Бежане яр, пайхамаро йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, ара Ӏойийжа уллаш тӀехк уллача хана, из тӀехк ма хьакхалаш, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, шун вежарий жиний даар да шоана. Ӏа яхьа-яхьа тӀехк хьакхаьчача, хьо жиний лазар кхийттад. Мегаргдолаш хӀама да шоана. Ӏуйрга дий, вежарий, Ӏуйрга чиш детта мегаргдац. Трещина жий дӀа йоаккхаш йолча, лаьтта дале, пена дале, цу чиш детта йиш яц. Даьла Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу Ӏуйрга чиш ма телаш, аьннад пайхамара. Шун вежарий жинаш даха моттиг я шоана, аьннад пайхамара. Вай, хьо дукха хӀама да, валлахӀи, биллахӀи, фу де вода, я, саг ва яр, я. Хьанзал ца дийцар, ма де вода, ва, кхы даьр йода, йода, жувани, жу хӀама ва. Кхетарий, вежарий? Из да шоана мишкал бакъо из. ТӀаккха мишкал хьаараваьнначул тӀехьагӀа саго фу де деза аьлча, сразу дӀаваха ламаз де вотта мегаргва. Мегаргвий? Ши моттиг йиллачул тӀехьагӀа мегаргвац шоана, вежарий. Ламаз эца деза саго. Ламаз эцаш хилча сага ялх хӀама да фарз долаш. Ялх хӀама да сага, ламаз эцаш сага ялх хӀама фарз да. Уж ялх фарзах цхьа хӀама цу фарзах кӀалдите нагахьа санна, цо ийцача ламаз хургдац, Дала цун ламаз къоабалдергдац, вежарий. Уж Дала мукъ лахь, уж фарзаш а, цунца цхьана суннат долаш хӀамаш да. Уж Дала мукъ лахь тӀехьа хьоахаде, вежарий. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين. ربنا آتنا قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة أجمعين. يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Лакха волча Дала йоах Къуръан тӀа: аз шоана шун ди кхоачашде дизза долаш дӀаоттадаьд шоана. Шун ди ислам кхоачашде дизза долаш дӀаоттадаьд шоана. وأتممت عليكم نعمتي, сай ниӀмат кхоачашдаьд аз шоана. Сай дика ди из хьакхоачашдаьд аз шоана. ورضيت لكم الإسلام دينا, со шийна раьза волаш дола ди, йоах Дала, ислам да шоана. Со шийна раьза волаш, ала кхоана къематдийнахьа къоабалдаь шуга хьаэцаргдар ислам да, йоах Дала. Дала дин вайна кхоачашдаь Ӏадалаш. Дин кхоачашдаь. Вайна цхьа хӀама ха деза, вежарий, хьал вай цхьа хӀама ца ховш дергдац. Вай мел дувце, къематди хьатӀа из хувцалуш долаш дац. ХьалтӀа дийша нах ба. ШариӀате цхьа мух Ӏодийшача сага, цхьа мух Ӏодийшача сага ховш да, ер дин вайна хетар дац шоана. Вай безам болча тайпара дац шоана. Вай безам бар дувца йиш йолаш дац шоана. Вайна хин хетар дувца бокъо йолаш дац. ХӀана дац аьлча, пайхамаро: من كذب علي متعمدا. Ший лоӀаме волаш, шийна ховш сона харц вийцача сага, сона тӀа. فليتبوأ مقعده من النار, жожагӀате чу вӀанна латт, Ӏадха ма ца веш, цу чу дӀадахарца са. Цун чура са дӀадахарца, сона лоӀаме волаш, сона ховш сона тӀа харц вийцача сага, жожагӀате чу вӀанна латт, сона ховш. Цудухьа дина хӀама тӀакховдаре, дина тӀера хӀама Ӏодаккхаре, цул хьалха ваха вай пайхамар лоравеннав, овлияаш лорабаьб, Ӏаламнах лорабеннаб. Дина хӀама ӀотӀатохаре, дина хӀама Ӏодаккхаре. ХӀана Дала йоах Къуръан чу: «ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين». Укх пайхамара тхона дукха везаш вола, сигаленашкахьа, лаьттанашкахьа укхул деза халкъ оаха кхелла воацаш вола пайхамар вий, йоах Дала. Оаха укхо дина цхьа хӀама ӀотӀатеха даларе, цхьа хӀама укхо дина тӀера Ӏодаьккха даларе, оаха дег тӀа бур ба, кхы хоаттаргбар укх пайхамара, йоах Дала. Иштта Дала ший дукха везаш вола пайхамар, аз дег тӀа кхы хоаттаргбар вайна, йоах Дала. Укхо дина хӀама ӀотӀатеха даларе, укхо дина тӀера хӀама Ӏодаьккха даларе. Наха юкъе керастало юкъе мишта даьннад хой шоана? КӀезига-кӀезига юкъе даьннад керастало. ШайтӀано кӀезига-кӀезига юкъе доаккхаш, кӀезига-кӀезига юкъе доаккхаш, кӀезига-кӀезига юкъе доаккхаш. Пайхамар веначул тӀехьагӀа пайхамаро хаьттача: «ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض», Ӏа царга хаьттача, йоах Дала, цу кераста наха: «من خلق السماوات والأرض؟» Сигаленаш кхеллар малув, лаьттанаш кхеллар малув, Ӏа царга аьлча, йоах Дала, «ليقولن الله», АллахӀ ва, оал цар. ХӀара бараш Даьла вай, цхьабакъда шайтӀано шоай дина тӀера баьха, хӀама чахьчури ябараш. КӀезига-кӀезига юкъе доаккхаш. Царна юкъе дика нах хиннача, оаха геттара дика нах хинна хьавена, масала, хьона дукха везаш вола саг, геттара дика саг, из веначул тӀехьагӀа фу ду Ӏа? Карточка оттаде, из хӀама леладе, леладац, из мо, уж хӀама леладе болх ба нах. Уж шоай юкъе дика нах бий, дӀакхалхачул тӀехьагӀа царна сурташ оттаде, царна сурташ дехкаш, дӀаболх ба нах. ДӀаболханга хьай шайтӀано дагадоацар, Даьла, яа хӀама юкъе хьайча вар хьо аз. Хьайса яа хӀама идол хье. Иштта керастало нах тӀабаха бужи. Иштта наха юкъе бидӀаташ юкъе доал наха юкъе. Хулаш, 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 юкъе доалаш, юкъе доалаш, наха юкъе бидӀаташ юкъе доал. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, вай аьлар, пайхамар дойла гӀулакх хиннав. Вай кхераш хиннав элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа пайхамаро аьннад: «اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد». ХӀай Веза хинна вола Даьла, са кашах жӀарг ма делахь, наха цун гӀулакх дергдолаш, йоах пайхамара. ХӀай Веза хинна вола Даьла, са кашах жӀарг ма делахь наха. ХӀай, фу яхар да? ХӀай Веза хинна вола Даьла, са кашах жӀарг ма делахь наха. Дала цун дуӀайна жоп деннад. Фу хургда цига дӀабахача наха, фу ду? Милиционер. Керта дунга жӀарг хьокхий, ялийта хьабе аьнна. ХӀана хьокхарий хьона? Вай леладе дезаш дола хӀамаш цига леладенна дац цу кашах. Нагахьа санна уж Дала уж цун дуӀайна жоп денна децаре, из пайхамара каш Ӏийна даьхьа хургдар наха. Фу децар, вежарий? ХӀана цига доаллар хӀама вай? Хинна дийша хьайца, хинна дийша хьабараш. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, сага эггара хала йолаш хӀама ма йоахий шоана, са доаллаш йола, са узаш йола хайца. Цул хала ха дукхачаргьяц цу сага. Шийна хьа хӀара ший тӀакхаьча ховргдолча, ховргдий, ховргдац. Цудухьа ший сага эггара хала йолаш йола хай йоах, са узаш йола хай. Пайхамаро валар лазар кхийттав, барх де даьккхад пайхамара. Валар лазар чу ховраш. Йоах тӀаетташ. Хий тӀа тохсун яхаш, пайхамаро барх де даьккхад. Пайхамаро ший са доаллача хана пайхамаро яхар: «لعن الله اليهود والنصارى. لعن الله اليهود والنصارى». Даьла наӀалт хилда яхар пайхамара. Хьалха валар лазар чу волча хана. Валар лазар кхийттав пайхамар уллача хана йоах пайхамара: «لعن الله اليهود والنصارى». Эггара чӀоагӀа ший дегӀ дагадала дезаш хана йоах цо, йоах цо. Эггара чӀоагӀа ший дегӀ дагадала дезаш хана сага йоах цо пайхамара: «لعن الله اليهود والنصارى». Даьла наӀалт хилда йоах. Жугташта, христианашта Даьла наӀалт хилда. «اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد». Шоай пайхамарий кашта маьждигаш детта, царна Ӏибадат деш жугташта, христианашта Даьла наӀалт хилда аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалам. Са доаллача хана ду. Вай дагадоацаш аьннад хьона Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта. Аз хьан яхар, хьан тахан вайна, вай хьалха хьоахадаь дола, чакхдоалаш сафар бетта. Сафар бетта чу, хьа тӀехьара кхаьраш дийнахьа, даь дола ламаз даьсар, чу са долаш дагавац цо. Чу са долаш валар доагӀар дац цунга. Из ламаз дар бидӀат да, из ламаз дар суннат дац, из кӀал болаш хӀама дац, из динагахьа бух болаш хӀама дац. Бух бац. ТӀаккха сога йоах, цхьаболчарга, ай, иштта хьайна дайна дац, аьлча, фу дар хьо, аьлча. Иштта со чӀоагӀа ца валар, наха хала хул из йоах чӀоагӀа. Дог лазадоал наха, со чӀоагӀа тӀакхаьча, дог лазадоал. Хьайна дайна дац, хьайна бӀаргадайна дац, аьлча, фу дар хьо, аьлча. Валлахьи, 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 иштта ма дац аз. Дог чу Ӏадам хилар хьаьттий хьа. Динца доацаш дола хӀама мишта аргда аз? А мишта аргда аз? Динца доацаш дола хӀама мишта аргда аз? Ва вежарий, хьай Даьла хьалах со, мишта ала аз? Бусалба динца доацаш дола хӀама мишта аргда аз? Хьай Даьла хьалах со. ДагадоагӀаргдий хьона къематдийнахьа жуьрех? ХӀай, дина аз суннат тӀа аз хьалийча, дагадоагӀаргдий хьона къематдийнахьа жуьрех сона хьалха? Оттаргва со, яхар. Ай, мича оттаргва хьо? Сона хьалха вай эча набахте хьогвий хьо? ХӀай? Ай, жуьрех чу валаргвий хьо сона кулмехка? ХӀай? Ма дувца хьашт дац. Хьай кӀалоттаргвац хьа, яхь Далла акъла хӀама дувца. Кхетий вай, цудухьа из суннат дац, из бидӀат да. Цу дийнахьа бала болча хӀама дац, цу дийнахьа хьехаш хьалеш кхийга из. Хьехаш хьай бераш хӀара бийсанна дӀалочкъе, хьай бераш бийсанна эйрани, мулири хӀара бийсанна, хьай бераш ханнахьа чу. Кхетий вай, цудухьа хьехаш хьалеш кхийга из, чам хьехаш менгал кутий из, чам, хӀай, Далла акъла хӀама де деза, из де, Далла хьада хадал дийнаш санна хьадайташ дола ди да, цу дийнахьа бала болча. ТӀаккха вай йоах дехьа, вай цу дийнахьа Сибре даьхкад йоах, цудухьа хала мегаш. Ай, Даьла кхел хиннай хьона, иштта, цу дийнахьа рузкъа кхоачаш, кхоачаш да. Вай мохк бий вай даьха болаш бола, хӀай? Пригородный район. Цига чу вай рузкъа кхоачаш да цу дийнахьа, вежарий. Рузкъа кхоачаш да, хьа шоллагӀа дийнахьа, цу хӀама йиш йолаш хӀама вац. Дала рузкъа кхоачаш даьд цу дийнахьа, цудухьа хӀама йоах цига чу. Кхаь бахьан долаш дийя вац. Кхетарий вай? أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وسائر جماعة المسلمين. إن كان خطأ فمن الله، وإن كان خطأ فمني ومن الشيطان. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.